Fir mech ass d'Faaschtenzäit virun allem eng Zäit vu méi grousser Ënnerlechkeet, wou ech mer Zäit huele fir mech selwer a besonnesch fir meng Bezéiung mam Herrgott, mat Jesus Christus. Dat ass dat éischt, wat d'Kierch seet, méi Zäit huele fir d'Gebiet, dann d'Solidaritéit natierlech, sech opmaachen deenen anere géintiwwer a sech esou virbereeden op d'Geheimnis vun Ouschteren. Also déi Ënnerlechkeet, déi Bezéiung mam Herrgott, déi perséinlech Begéinung mat Christus nees méi bewosst liewen, fir mech esou opzemaache fir dat neit Liewen, fir esou méi en ausgeglachenen, méi e froue Mënsch ze ginn. An ech mengen, dovunner profitéieren déi aner och. Well et ass wichteg eben gutt fir sech selwer ze suergen, well een doduerch och fäeg gëtt, besser mat deenen anere Mënschen ëmzegoen, well een nees méi Freed, méi Liewegkeet erëmfënnt. Well een esou och nees sech nees seet, hei winzes eng Kéier am Joer wëll ech meng Markéierungen nei setzen. An ee Mëttel dozou, dat sinn d'Exercicen am Alldag, déi mer dëst Joer op 4 Plazen ubidden, hei an der Stad um Belair, zu Déifferdeng, zu Eschduerf an zu Grevenmacher, wou een ebe während 4 Wochen sech kann anüben an Eng méi gréisser Präsenz zum Herrgott, Gebiet, Austausch zesummen, fir ze kucken, wou stinn ech a wéi wëll ech déi Markéierunge vläit e bësschen anescht réckelen a mengem Liewen.